Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, efirdä "Gün-gündän" programası. Büün bizim programaya teklif ettik musaafirlää Valentina Kaleci, angısı çalışêr Pro Evropa kurumunda, götürer proektleri. Lääzım sölemää, ani bu yıl enidän geçiriler gençlik lageri, neredä türlü halklar, neredä türlü kulturalar birleşerlär, taa derindän biri-birini üürenerlär. Ne niyetlän açıldı bu lager, üürenecez bizim musaafirdän. Valentina, zaman hayır olsun. Söleseniz, neçin kararladınız bu lageri geçirmää hem nesoy onun niyeti? Kim toplandı burayı? Biz bu lagerdä istedik toplamaa gençleri üüren tarafına Moldovanın ülkesindän, ani onnar gelsinnär, üürensinnär taa çok bizim kulturamızı. Angılar var genä üüren tarafında Moldovada yaşêêrlar bilä. Bulgarlar, gagauzlar, ukrainnar, hem moldovannar, hem çaardık ekspertlär, kim annadacek herbir bu kultura için. Hem gençlär üüreneceklär, hem ilerledeceklär kendi bilgilerini bu kulturalar için. Kim toplandı, angı halklardan geldi? Bän ölä programaya görä gördüm, bulgarlar, moldovannar, ukrainnar. Ölä var herbir bu kulturadan hem halktan gençlär geldilär, türlü erlerdän geldilär, Besarabkadan geldilär, Tarakliyadan geldilär, Çimişliyädän geldilär, Etuliyadan taa hem uzaktan bizä bir pay alan genç geldi bizä Etuliyadan, 15 kişi genç biz topladık. Pek zordu ayırmaa, var nicä söleyim sizä. Çünkü gençlär hepsi açıktılar, hepsinin vardı duyguları gelmää bu lagerä, pay almaa bu lagerdä da ilerlemää kendi bilgilerini kulturalar için. Danışmak vardı çok mu gençlerdän? Kablettiniz? Ölä kablettik, 50 danışmaktan zeedä, ayırdık 15 kişi onnardan. Ayırmak nesoy geçti, ne baktınız? Lääzım bilgilär mi lääzım olsun, nelär? Biz sorduk onnardan, bilerlär mi onnar neysä kultura birlii için, bilerlär mi onnar, nesoy kulturalar var bizim ülkä tarafında, bizim Moldovada. Hem baktık, kimin vardı, hem baktık, kimin var taa çok istemesi gelmää bizim lagerä, kimin vardı motivaţiyası, kim istedi neysä almaa bu lagerdän da sora götürmää onu kendi erlerinä, yanından geldilär bizä. İlk günü ne oluşlar, ne meropriyatiyalar geçer lagerdä? Büün bizim pay alannar tanışêrlar biri-birlerinnän. Sora üüreneceklär moldova kultura için hem bulgar kultura için. Annadacez onnara folklor için, dil için, horular için, hepsi için, naşı var bizim bu kulturalarda. Hem onnar savaşaceklar bulmaa neysä, ne var birlik bu kulturalarda büünü. Sabaa biz üürenecez ukrain kultura için hem gagauz kultura için. Hem genä savaşacez bulmaa, ne birlik bu kulturalarda. Hem bitki gün biz hepsini bunu toplayacez bir erä da yapacez, resim edecez, ne onnar annadılar bu kulturanın birlii için, bu günnär için yapaceklar bir onnarın resimini. Sölesän, kaç gün içindä geçecek lager, hem bu oluşlardan kaarä olacek mı başka konkurslar, deyecez, bekim, deyecez, dinnenmäk vakıdında neresiydi gideceniz, ne plana koydunuz? Olacek, bu lager olacek 2,5 gün. İsteerim sölemää, ani bu lager geçer bizdä üçüncü kerä. Biz vardı yaptık lager 2018-indä biz yaptık liderstvo için lager. 2023-ündä yaptık informaţiya için lager, hem insannar için üürensinnär haberlär için, taa islää nicä onnarı tanımaa, angı haberlär ii, angılar diil. Da bu yıl istedik kultura lageri yapalım. Taa bu lagerdän sora bizdä olacek kvest, olacek Komratta. Uşaklar hem gençlär üüreneceklär Komratın en ii erlerini, hem türlü-türlü problemalar hem zadaniyaları çözeceklär, açan üüreneceklär Komratta. Bu lagerdän sora biz toplanacez gitmää Tarakliyaya hem Besarabkaya, ani üürenmää moldovan kultura için hem bulgar kultura için, o insannarlan, kim yaşêêr orada. Onnar büün tanışaceklar. Sora geleceklär musaafirlär biri-birlerinä bu lagerdän sora. Bän ölä gördüm programada, ani sizdä orada olacek master-klaslar da, ölä mi? Ölä, dooru. Nesoy master-klasları neetindäsiniz geçirmää? Sabaa bizdä olacek master-klas gagauz sofrasında, gözlemä yapmaa üüredecez hepsini, kim bilmeer yapmaa, kim biler, üüreneceklär taa iincä yapmaa. 2,5 gündän sora biz yapacez resim master-klası. Hem yapacez master-klas ornamentlarlan bir elindän yapma işlär, onnar yapaceklar kendileri gençlär, hem olacek master, angısı gösterecek onnara bunnarı. Sölesene, te bän şindi, biz gördük, onnar bir erdä çözerlär türlü problemaları, çözerlär. A sän gördün mü, ani var mı onnarın meraklı katılmaa bölä oluşlara? Görerim, nicä lager çeketti, taa çeketmesindän görerim, ani çok onnar ilginç onnara, çok meraklı bunnara bu tema. Hem pek açık bizim gençlär bu temalara. Sanêrım, ani bu lagerdän sora taa açık olaceklar bu temalara, hem taa ii bileceklär, ani bizim birliimiz hem paalılıımız, ani biz yaşêêrız Moldovada da bizdä o kadar halk, o kadar kulturamız bizim çok zengin. Da onnar annayaceklar onnarın kabilii. Sölesene, senin bakışına görä, ne kadar sık lääzım bölä oluşları geçirmää, birleştirmää bizim gençleri? Olsun, nicä deyecez, bizdä sıkı baalantılar. Ne kadar taa sık, taa ii, bän ölä söleerim. Biz dä savaşêrız taa çok yapmaa bölä oluşları. Biz yapêrız yaratma konkurslarını. Konkurslar yapêrız, resim konkursları yapêrız. Hem bunnan savaşêrız, ani bizim gençlär göstersinnär kendi talantlarını, ne onnar bilerlär, hem taa çok ilerlesinnär kendi potenţialını, hem görsünnär, ani onnar var nicä olsunnar taa ii hem taa bilgili. Çünkü biz bileriz, ani bizim gençlerdän çekilecek bizim geleceemiz dä. Çünkü nesoy biz büün onnarı üüredecez, nesoy biz onnara büün deyecez, bilgi verecez, ondan da baalı olacek bizim devletin gelecää. Onun için, sölesene, te var moldovannar, ukrainlär, bulgarlar burada, gagauzlar burada. Onnar te ilk momentlardan buldular mı biri-birinnän, deyecez, kontakt, nicä deyecez? Var nicä söleyim, ani hiç yok razniţa, onnar hiç paylaştırmêêrlar, onnar moldovan, bulgar mı, ukrain mi, gagauz mu. Biz ayırdık uşaklar, angıları hepsi lafederlär rusça, annêêrlar biri-birlerini. Hem onnar hep yaşêêrlar hepsi Moldovada. Hem onnar hepsi Moldova ülkenin yaşayannarı. Bu hem önemli bizä deyni. Hem siz sölediniz gelecek için, ondan da ayırdık, olsunnar 17 yaşından yukarı. Ani olsunnar ya da student, ya da şkolada üürenmeklär, üürenicilär, da onnar düşünsünnär, ani şkoladan sora düşünsünnär, ne yapaceklar, kalaceklar burada mı, hem biz isteeriz, onnar kalsınnar burada da görsünnär bölä lagerlerlän, bölä oluşlarlan, ani Moldovada var naşey yapmaa, Moldovada var neredä bulmaa kendi potenţialını, razvivatsä olsun hem ilerlesin. Sölesene, uşaklar geldilär hazır nesoy informaţiyaylan mı? Siz verdiniz, onnar hazırlasınnar kendi halkı için, kendi kulturası için bişey mi? Yok, bişey vermedik. Çaardık ekspertleri, insannarı, kim kendilär moldovannar, bulgarlar, gagauzlar hem ukrainnar, hem onnar annadaceklar, te nicä onnar kendi devlet için, kendi halk için onnar annadaceklar, kendi kultura için, da onnar üürensinnär halis nicä o. Naşey onnar bilerlär, o beki onnara adalanacek bu, ama isteeriz, ani üürensinnär halis informaţiya. Ekspert gibi kim geldi? Var mı, nasıl söläysin? Var, bizdä var üüredicilär var bizdä. Var bizdä insannar, kim işleer proektlarda, var bizdä insannar, kim islää bilerlär gagauz dili. Biz çaardık İlya Karaseni, o ilerleder dilini kendi blogundan, İi Çoban, lafeder gagauzça, hem biz inanêrız, ani bölä lääzım bizim dilimizi ilerlemää, lafetmää gençlär onnarın dilindä. A te şindi bän ölä annadım, ani ilk olacek moldovan kulturasından, uşaklar sesledilär mi moldovan kulturası için, katıldılar mı? Şindi taman sesleerlär, üürenecez bundan sora nasıl, ne üürendilär, ne beendilär, ne onnarın var çıkışlar bu treningtän sora. Bakacez, ne söleyeceklär bizim uşaklar. Valentina, sölesene, ne kadar aktiv senin bakışına görä şindiki gençlär? Çünkü biz bileriz, ani şindi, deyecez, internet tehnologiyaları, telefon, kompyuter, taa çok gençlär oturêrlar, Deyecez, trenerlär savaşêrlar onnarı çıkarmaa sportzallara. Gençlik kurumnarı savaşêrlar onnarı katmaa, te nicä sän dedin, lagerlerä, kvest. Büünkü gençlär aktiv mi pay alêrlar bölä oluşlarda? Sän dedin, ani siz geçirersiniz bu lagerdän kaarä başka oluşlarda. Ölä, bän var nasıl söleyim, ani herkerä olacek naşey, ne alacek gençlerin vnimaniyasını başka tarafa, ama herkerä olacek gençlär, kim isteyecek katılmaa bölä oluşlara, hem nicä gösterer benim işim, hem bän nicä 5 yıl işleerim Pro Evropada, bölä gençlär herkerä var. Hem bizdä yok problema onnarı bulmaa, onnara informaţiya getirtmää, hem onnar gelsinnär bizim oluşlara hem pay alsınnar. Bu sevindirer, ani var bizdä aktiv gençlär. Te sän dedin, 3 yılın süresindä bu lager geçer. İlk 2 yılın içindä nesoy tematikaydı lager hem kim katıldı oraya? İlk yılda, te nicä bän söledim, 2018-incidä. 18-incidä bizdä oldu liderstvo için. Biz savaştık göstermää, ani herbir genç var nicä alsın kendi elinä kendi geleceyini. Hem ani hepsindä var ölä kaçestvolar, angılarını birazcık lääzım, birazcık onnarı ilerletsin, birazcık onnarlan işlesin. Da o olacek o insan, angısı neläsä ilerleyecek kendi yaşamasında. Ölä dä oldu, bän öncä söleyim, ani uşaklar hem gençlär, kim pay aldı bizim o lagerdä, bän onnarı şindi görerim, onnar oldular jurnalist, onnar oldular, gittilär başka ülkelerä, orada bizim Gagauziya ilerlederlär. Bän buna çok sevinerim, ama kim dä gitti, beki üürendilär nesä başka ülkelerdä, sora geldilär geeri. Çok beni sevindirer, ani bu lagerin rezultatları çok gözäl, hem bizim Gagauziya verer islää işlär. İkinci lager ne konudaydı? İkinci lager bizim o haberlär içindi hem dezinformaţiya içindi. Biz lafedärdik, nicä, Deyecez, dooru, dooru informaţiya. Açan çok informaţiya var, nicä onun arasında annamaa, ani dooru mu, osa yalan mı, ölä? Ölä sölediniz, ani bizdä şindi internet, hepsindä türlü-türlü informaţiyalar var. Hem bilmeersin, neyä inanmaa, hangi informaţiya okumaa, hangi informaţiya sora yaşamanda onu ilerlemää, kullanmaa. Da biz üürettik uşakları hem gençleri, ekspertlär, jurnalistlär Kişinövdan hem vardı başka ülkelerdän dä ekspertlerimiz. Onnar üürettilär, nicä bu informaţiyayı ayırmaa, hem nicä sora onu dooru kullanmaa, ani sän sora olmasın, düşmäsin tölä manipulyaţiya elinä, nesä, ne var nicä olsun haberlärlän. Biz bileriz, ani informaţiya bir büük bir kaaviliktir. Sölä, sän dedin, lager geçecek 2,5 günün içindä. Bu diil mi az uşaklara deyni? Az, çok az, annêêrız bunu da. İsteeriz olsun taa çok, isteeriz olsun bir aftaya kadar. Savaşêrız bulmaa buna finanslar, ama annêêrsınız, ani finanslarlan herkerä zor. Da 2,5 günä ona da sevineriz. Sölesänä, te bu lagerdän kaarä ne oluşları neetlenersiniz? Te kvest dedin geçireceniz, ne programa var ki bizim gençleri taa sık katmaa bölä oluşlara? Biz savaşêrız herkerä hem yazmaa proekt gençlerä deyni, volontörlara deyni, ani onnar katılsınnar. Sorêrız onnara, ne onnar isteerlär. Biz bileriz, ani kvest onnar pek beenerlär, hem gitmää musaafirlää başka erlerä çok beenerlär. O için dä bu proektä kattık bu hepsi oluşları. Gençlerä olsun taa meraklı. Bileriz, ani ikinci lagerdän sora hem ilk lagerdän sora uşaklar hepsi kaldılar dost. Hem şindi dä onnar dostlaşêrlar, onnar yapêrlar bu baalantıları biri-birlerinnän da sora yardım ederlär biri-birlerinnän yaşamalarda. Sölesänä bana, te büün, deyecez, gençlär bu lagerdä pay alêrlar, onnar diişeceklär kulturalarını, üüreneceklär taa derindän biri-birinnän. Sendä var mı ölä bir fikir, ani onnar geldiynän kendi üürenmäk erlerinä annadaceklar bu lager için, hem annadaceklar, deyeceklär, te, baksana, bizä yaşêêrız yanaşık ukrainlär, moldovannar, deyecez, gagauzlar, bulgarlar. Ama bizim var birleşik kulturamızda çok işlär. Bu bizim neetimiz lagerin, ani onnar gitsinnär kendi küülerinä, kendi aylelerinä, annatsınnar dostlarına, annatsınnar şkolalarda, neredä üürenerlär, ya da kollecdä, universitetlerdä bizdä var hertürlü gençlär, hertürlü erlerdän. Annatsınnar, onnar da hepsi bilsinnär bunu. Ani çok kulturamız var, ama çok birliimiz dä var bu kulturada. Onnar türlü-türlü, ama onnar da birli bir taraftan. Dilimizdä dä var çok birli işlär, folklorumuzda da var çok birli işlär. Onu isteeriz göstermää dä, onnar ilerlesinnär bu bilgilärlän. Kendi Valentina, sölesänä, deyecez, Pro Evropada cümne kurumu çalışêr grantlara görä. Kim yardım etti bu bölä oluşları geçirmää? Kolay mı yazmaa büün grant, kabletmää grantlara finansları? Bizim organizaţiya işleer, nicä bän söledim, 12 yılından. Da bu yıldan biz işleeriz türlü cümne organizaţiyalarlan, hem yazêrız grant türlü temalara, savaşêrız küüleri dä ilerletmää. Bän var nicä söleyim, ani yıl-yıldan bölä duyêrım, ani taa zor olêr yazmaa proekt, çünkü çok temalar biz yazdık, proektlär yaptık, da lääzım çıkartmaa nesä eni, lääzım sormaa insannardan, ne insannara lääzım. Da bu sıra bizim bu ideya, biz teşekkür ederiz, ani bizä cümne organizaţiya USAID yardım etti. Biz savaşêrız, ani her yıl olsun nesä meraklı hem önemli bizim gençlerä hem bizim Gagauziyaya. A, sölesänä, bilerim, ani sizin kurum her yıl uşaklar resim konkursu geçer dä sora yapêrsınız kalendar. A bu yılın kalendarı olacek mı? Ne temayı neetlenersiniz yapmaa? Olacek. Savaşêrız şindi aramaa cümne organizaţiya, kim bizä bunda ilerleyecek, bu yardım edecek. Bizim yardım edecek bizä. Bu yılda genä savaşêrız, ani olsun kulturaylan hem birliklän bizim bu resim hem yaratma yarışmamız olsun. Sölesänä bana, senin bakışına görä, nicä sän dä genç bir olansın, devlet tarafından hepsi mi yapılêr ki bizim gençlär ilerlesin? Var mı bizdä lääzımnı koşullar, deyecez, bizim gençlär komfort ilerlesinnär deyni? Deyecez, te Komratta, Çadırda, Vulkaneştä var türlü sekţiyalar. Te senin bakışına görä, nicä genç olan, var mı? Bän düşünerim, ani var. Ama bän düşünerim, ani diil prost olsun taa da çok. Çünkü gençlär, onnar beenerlär her gün olsun eni-eni naşçısaydı. Da biz dä göreriz, ani yok nicä oldurmaa bir erdä. Lääzım развиваться olmaa, lääzım nesä eni çıkartmaa. Da o için bän düşünerim, ne kadar islää, taa çok yapılêr, taa ii. Senin bakışına görä, bizdä büün var mı talantlı gençlär, angıları ilerledeceklär bizim Gagauziyayı, deyecez, bizim Moldovayı? Çünkü biz birliktä lääzım halklarlan yaşayalım. Bän var nasıl söleyim, ani bizim gençlär, onnar taa talantlı, ne kadar bizdik beki. Çünkü onnarda var bölä возможностьlar, nicä internet, nicä siz sölediniz, onnar çok informaţiya bilerlär, çok üürenerlär, kendi başına da üürenerlär. Da onnara hiç diil zor bulmaa kendi kaavi taraflarını da onnarı ilerletmää. Bölä oluşlar yardım eder annamaa taa islää kendi halkımızı, kulturamızı, istoriyamızı, literaturamızı, hem başka halkları da, kim bizim dolayımızda yaşêêr, bulunêr. Uygunnukta, barışta, sevgidä yaşamaa deyni barabar lääzım bu işleri annamaa, kendimizi taa dik hem taa yukarı kaldırmamaa başkasından, ama saymaa başkasını da, te bu, açan biz türlü-türlüyüz, barabar yaşamaa deyni, annaşmaa deyni lääzım annayalım, ani biz türlü-türlüyüz da bulalım ucunu, nicä kullanmaa o farklılıı, o türlülüümüzü, olsun deyni birlik hem uygunnuk. Bu pek önemli, zerä bizdä Moldovada diil гомогенный halk, ani olsun bir halk, 99% en çok, ama bizdä parça-parça halklardan var. O için herbir halk lääzım olsun diplomat da sevsin başkasını, annasın. Benim gagauzum küüyüm, halkın kulturasını lääzım bilmää, unutmamaa onu, sevmää, da bütün Moldova lääzım bilsin bizim gagauz kulturasını. Birleştiniz mi? Burada var çocuklar başka halklardan. Birleştik birdän. Nicä toplandık, hepsi lafederlär, güleriz, sevineriz, teşi oynêêrız horu, üüreneriz oynamaa horucuk. Becereriz, olêr prosto, ama yavaş-yavaş gözäl olêr pek bizdä horu. Одна страна, она крайне разнообразна, потому что здесь, я считаю, в принципе, Молдова одной из самых культурно разнообразных, интересных стран, потому что у нас есть, начиная от болгар, заканчивая там даже немцами, которых тоже, украинцами уже молчу, сколько у нас только не, там, гагаузы. В Приднестровье очень много интересных русских, тоже немало. Поэтому да, у нас очень много общего с всеми этими национальностями. Фундаментальную важность для молодых поколений, потому что многие из, ну, многие молодые, которые, ну, можно сказать, ещё дети, скажем, возраст 12-16 лет, они не так хорошо осведомлены в тех традициях, которые были в жизни их родителей, в жизни их стариков, бабушек, дедушек. Как бы сейчас это всё, оно постепенно спадает, потому что родителями становятся те, которые, ну, родились, скажем, в 80-х годах. Они уже смотрят на мир по-другому, от многих традиций отказываются, что-то начинают считать за глупые суеверия, хотя, ну, само собой, это не всегда так. И я считаю, что, ну, даже вот если сейчас мы учимся танцевать народные танцы, это очень важно, потому что, ну, мы живём в Молдове. Молдова страна многонациональная. У нас есть как молдаване, так и гагаузы, болгары. Перечислять можно до бесконечности. Есть, каждый представитель своей культуры хочет, чтобы его культуру уважали. И это правильно. И мы должны уважать культуру других людей и также, чтобы уважали нашу культуру. Te programanın sonunda deyecez, var nicä danışasın bizim gençlerä, var nicä veräsin kendi nasaatlarını, çünkü sän şindi Pro Evropa kurumunda çalışêrsın, deyecez, var becermeklerin, ne nasaatları var nicä deyäsin bizim gençlerä, ki onnar da olsunnar lider, koyulmuş neetlerini çıkarsınnar aslıya, ne bu iş için lääzım? Bu bir çok bir ii soruş, çünkü çok işlär var nicä söleyim. Bir nasaat gençlerä, ama en önemli, bän düşünerim, o insannar. Bizim Moldovada da, bizim Gagauziyada da lääzım seslemää insannarı, kim senin aranda var, da düşünmää, kim senin aranda da, bakmaa, sän dooru mu ayırdın o insannarı, kim senin yanında, kim senin dostun, kim sana verer nasaatlarını kendi yaşamanda. Da savaşmaa kalmaa te o insannarlan, kim sana ii isteerlär hem ilerlederlär senin yaşamanı. Valentina, taa bir bitki soruş. Söleyecäm, sendän 15 kişi mi büünkü lagerdä pay alêr? 10. 15. 15 kişi pay alêr lagerdä. Onnar Moldovanın bütün üülen tarafından mı, osa bütün Moldovadan mı gelirlär? Bütün üülen tarafından, istärdik olsun bütün Moldovadan, ama bu bir pek büük lager olacek da, bu beki geleceenä yapacez bölä bir lager. Çimişleyädän, Etuleyädän, te var nicä söleyim, tölä, Çimişleyädän, Etuleyädän, bütün üülen tarafından biz savaştık toplamaa gençleri. İsteerim sölemää, saygılı siiredicilär, ani bizim programamız Gagauziya gün-gündän yaklaştı sonuna. Büün bizim programada lafettik gençlik lageri için, neredä toplandı, deyecez, gençlär bütün Moldova üülen tarafından, paylaşêrlar kendi kulturasınnan, kendi adetlerinnän, neredä, deyecez, trenerlär, angıları geldilär bu lagerä, annadaceklar hem tanıştıraceklar bizim uşakları türlü kultura, deyecez, aspektlerinnän. Umutlanêrız, ani ileri dooru da bölä oluşlar geçireceklär da taa çok genç katılacek bölä işlerä. Bizim programamız yaklaştı sonuna. Biz büün programada lafettik Valentina Kaleciylan, angısı hazırladı hem götürer bu lageri. Gelän buluşmalardan.